Ki nong penia jong jing lekai football ke balapan long Hamadan Umsning Sports and Cultural Club kebadan Homsning Patarim kila peti balasai kesengi ke arfon nyau teri kupna Yayong Ahrazar Arfar on sedang no ia ke jing lekai semifinal kebadan kong jong ke tournament ia ke on saireng hapendeng ke nyo wasa narilum jantia persya ia ke YBSC Sheila ia ke on sedang nadu ke por ar baje no paisengi Shushu kumban syupan kenmau Ki nong job hagan ke tournament kenra ia ke song pisa ke baar lak tengka rengkan bat ke trofi. Nang tapat ke semifinal ke baar kan long hagan laipo terik jong penai Yayong Ahrazar Arfar ia ke baon saya aireng hapedeng ke Umsning Sports and Cultural Club persya ia ke Benzo 11 FC ha ke por ar baje no paisengi. Ki nong penya ki long ru banamar ke kenhon ni lekai ki bapoi ha ke semifinal ki degi bala tabit bahaba ni lekai bat ka jinge khun ban peni bor ka long ke bai tanat bah. Dan patarim ketika toan shim bandrung hapo madan yaki player ban kershan kaken hon seng samlash nong umsting propar kala penlum penlang yang aya pihane pet kita lama pet kita lo pet bagi ya berta yang lama pibat Bakalawan raya kasim ki jingi lekai hapa tarim hip hip hooray hip hip hooray hip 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 hooray Be syaka thong ban yo long baning kong in say la boit la bor ban yo lumau kordor krishan ma piyangi hamadan turmangi jing job kadai jongi kanam kadai jongpi pet kita ki lama pet kita ki lo pet baki ya berta yang lama pibat Kasim jongki jing ya lekai nap deng ki wei pat ki jat jing ya lekai hasor ne nong kendong la kena ne rang ba kam tam ma pi ki kun samla hamadan wan menta Kirang nong ya lekai labor ki klem tengkai namar ka thong jongki ban long ki baken sai ki pat ba nong kershan nabar jong kamadan lagalama ki kawe yo sim kirang ya le pet kita ki lama pet kita ki lo pet baki ya berta yang lama pibat Kasim jongki jing ya lekai nap deng ki wei pat ki jat jing ya lekai hasot ne nong kendong la kena ne rang ba kam tam ma pi ki kun samla hamadan wan menta